Ebû Sufyan emame mewkîbil feth. Ebû Sufyan pêşiya kerwanê fethê. Tamam. Ve emere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abbas ibn Abdülmuttalib Resulullah emrê Hazreti Abbas kir en yuclise Eba Sufyan ku bide rûniştandin. Eclese yuclisu. Yeclise rûnê. En yuclise bide rûniştandin Eba Sufyan heytu temirru bî ketaibül îman ciyê ku derbasin berê de ordiyê îmanê bîlikê wan. Ve teherreket ketaibül fetih tabî hereket kirin ev ordiyê fethê. Heverê kenna behrun yemûc sankê wa deniz pêl dide. Ve kanetil qabail temurru ala rayati her qebîle bayraqê xwe derbas bûn. Sancaqê wan destê wan da bûn. Alê wan destê wan da bûn. Kullema merret qebîletun her qebîlekî derbas bibûna sel Ebû Sufyan Ebbasen sual kir Ebû Sufyan ji Hezretî Ebbas enha duruma wê qebîlê ku vê kî ne kî ne vana. Ve an îsmîl qebail navê qebîla dipirsî. Feyekûlu malî ve lî benî filan cewab tê digot filan kes in digot çi îşê min û ji vana ji heve ye çima vana hatine ser min. Hatine ser me kê ya xwe xwe komutanê me kê hesab dikir. Heta merre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fî ketîbetîn xedra Resulullah derbas bû ordîkî ew yanî bîrlikekî tabûrkî mêjin ew rê kesk fîhel muhacir wel ensar navê de muhacir hebûn ensar hebûn tamam yanî şîn wa demek ew zirx mirx wan bûn ya la yara la yura minhum illa el hidaq min el hadid sadece ew ê çavê wan xuya dikir. Reşaya çavê wan xwe dikin ji hesinê ji ewa ji hesina xwe xwe girê dabûn. Zirx mirxê wan wan bûn. Feqale subhanallah û subhanallah. Ya Abbas men haulay? Vana kîne ya Abbas yani ecêb ba. Qale hada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil muhacir vel ensar. Ev şer Resulullah nava muhacir û ensariya de. Qale ma li ehedin bi haulai qibel ve la taqe. Û kes nikare ji qarşî vana derê û heta kesî li qarşî vana tune. Wallahi ya Ebel Fadl, kuna kunya Abbas Ebul Fadl bû. Û ya Ebel Fadl leqed asbaha mulku ibni exîke el ğedat azîmen. Got mulkiyeta yanî hukimranlixa seroktiya biraziyê te îro mezin e. Qale ya Eba Sufyan inneha nubuwe. Zeyd Ebbas got Ebû Sufyan got viya nubuwet e. Ne ne ew e, ne ne hukimranlix e, ne qraltî ye. Qale fene'em îzen. Bira bira wiha be. Tamam, tamam. Warê be tamam. Tirsiya hê yanî tayê tam Misliman nebû bes xes yanî. Şehadeta xwe anîbû de. Pişta Mislimantiyê wî baş dibe. Ve qame Ebû Sufyan, Ebû Sufyan rabû feserexe bi ala sewtihil Mekkî yanî ca qêrîn kir, Ya me'şere Qureyş, goya ya topluma Qureyş ya hada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya Muhammed e, qed caekum hatiye ser we, fîma la qibile lekum bihî, nava eskerekê hîç quweta we qarşî wî tune. Femen dexele dare Ebî Sufyan fehuve amin, ê bikeve mala min ew emîn e. Qalu qateleke Allah, got Xwedê, gotin Xwedê bela te bide. Ma te, ma tonî enna daruke, çi çi xaniyê te çi bike ji me re? Yanî xaniyê te çend heb kanin bikevnê kê? Qale we men exleqe aleyh babe fehuve amin, got ê derê xwe ji ma ser xwe bigire, dernê derve ew jî emîn emîn e. We men dexele el mescide fehuve amin, bikeve Kabê me emîn e. Feteferreqe nas îla dûrihim we îlel mescid, tabî însan îcar çûn hingî ketin xaniyê xwe kî kûn çûn Kabê û veşartin. Duxûlu xaşi'in mutewadi' la duxûlu fatihin mutealî. Girişa Resûlullah, ketina Resûlullah hundirê Mekkê, ketineka bi xuşû, yanî wa xwe bi zilet û bi tewazi, ne were? Ne bi weka yekî cîkî feth bike û xwe mezin bike ne were. Pêxembertî ye yanî da pêxember bû ne ne qral bû. Ve dexela Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkete. Resûlullah diket Mekkê yekî tarîxçîkî Amerîkalî yek ji nîşanê rîsaleta pêxember dibê ev ê. Dibê Mekkê feth dike û qatê zulm lê hatibû kirin û ji cî wî derxistibûn û her tişt kiribûn. Dibê wextê feth dike dibê dibê û gerek nomada bi eda fethê biketena yekê. Bi qêrînê biketena yekê û xwe ew bikirina dibê serê xwar dike heta serî ser pişta devê dikeve. Yanî wa bi tewazî dikeve yekê. Nîşana pêxembertiyê ye ne nîşana mulûktiyê ye qraltiyê. Wehu wadi'u ra'sehu tewadu'an lillahi, bi serê xwe xwar kiribû Resûlullah ji bo tewazu'a Xweda, hîne ra'a ma ekremehu'llahu bihi minel feth, wextê ku dî Xwedayê Teala îkrama wî kir ji fethê, wextê fethê dî. Hetta îne ziqnehu, ev ewa wî, avira wî, ziqn avira ye. Ev orta çena wî, le yekadu yemissu wesata rehl, nêrdeyse ew ê ew ê diket, li orta bar diket, yan cihê ku li ser devê diket. We dexele wehuwe yeqre'u sûretel feth, tabî sûrê feth jî dixwend, înna fethna leke fethen mubînen, ayetê dixwend. Ve refa fî duxûlî Mekkete fatîhen îca rakir, bilind kir. Temam? Bilind kiriye, elan kir yanî. Ketina wî ya Mekke wextê fetih, Fatih olara ketêkê çi rakir, çi bilind kir? Kulle şiarî min şiairil edl wel misawat wel tewatu wel xudu. Temamî ew ê yanî şiarê ew ê şiarê mesela edaletê. Temam. Temamî şiarê yekîtiyê, misawat, eşitliyê, ê tewadu'ê, ê xudu'ê vana bilind kir, vana elan kir, vana da nîşan dan. Temam. Feerdefe mesele mêze dibêje mesela feerdefe Usame bine Zeyd Zeyd kole bû azadiyê wî bû rabû kurê wî Usame li dû xwe kir. Wa İbnu Mewla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halbuki kurê kole ye ne cû kurê mezinekî Qureyşa li dû xwe siwar nekir. Heta mesela apê wî jî hebûn ê Misliman jî hebûn mesela ranebû ê Ebas li dû xwe siwar nekir. Rabû Usame li dû xwe siwar kir. Yani got çi? Yani got di vî dînî de firqa Usame û kurê Ebas tune. Ew İbn Ömer tune. Welem yurdif ehede min ebnay Benî Haşim. Yani zarokê Benî Haşim dox siwar nekir. Û ebnay Eşrafî Qureyş mezinê Qureyşiya û hem kethîr. Ew jî pir bûn halbûkî. Ve kane zalike subhe yewmil cum'e. Ev jî roya siba roya cum'eyê bû. Li işrîne leyle leyleten xelet min Ramadan 20 şev ji Remezanê derbas bûbûn. Senete teman min el hîce sala du sala heştê hicretî fetih. وكلمه رجل يوم الفتح بس هيك هات رسول الله خبر ده رجع فتحي فأخذته الرعدة أو لرزي ترسيا ترسي لرزي فقال هون عليك فإني لست بملك وإنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد. ورحت به. مش رحت به. از ده قرالم. از كره پیرکه قریشی me گوشتی حشکری گوشتی برتاوی حشکی بدخوار. يعني پیرکه كان زنگین بود فقیر بود. يعني يجيك از كره كوري ما تشماش ما تترسي. مرحمة لا ملحمة. أخلاقي پیغمبرتیه. ها؟ في أخلاقي هو أخلاقي قرالة. قرال كيش مش وقت تبيراوي. صدر يوي قوتاوي تبيراوي. مرحمة لا ملحمة. هذه مرحمته نحربة. ولما مر سعد بن عبادة بأبي سفيان في كتيبة الأنصار وقت سعد بن عبادة جاء مش خزرجية هذا تدي سعد بن معاذ وسعد بن عبادة هذا. لكن مزني خزرجية يا أوسيابية بلكي أوسيابة. Ve sanki Hazreç bu sayılasın. He؟ Sanki Hazreç bu ya. اللي مزكي. لكن مزني أوسيابة كي خزرجية بو. دوست يهودية كي بون سعد بن معاذ Sa'd بون. Muaz bu sayılasın. أوسي بون يا خزرجي بون. اللي مزكي. تمام. يعني یک مزنی انصاریا وقتی در باس بر ابو سفيان دا نافا كتيبة انصاريا دا قال له اليوم يوم الملحمة إيرو رو شرع اليوم تستحل الحرمة إيرو مثلا وحرمة مكي بلا حلال به. اليوم أذل الله قريشا إيرو خدي قريشا ذليل كر. طبيعي بنيتا أويد بيجي بنيتا ديني خدا بسركت أما بوتن نخوشن بوتن جرانن. فلما حاضاه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكتيبة وقت رسول جهاد قاشيوي أوا خدا أورديا بيرلك أخو شكا إليه ذاك أبو سفيان. أبو سفيان شير شكاية البولاج من روري قلت يا سعد بن عبادة. قال يا رسول الله ألم تسمع ما قال سعد؟ وما تسمعنا كنت سعد؟ قال وما قال؟ قال كذا وكذا. قلت وهاجو فاستنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سعد خش يا رسول الله نشو. قلت سعد وقال جو بل اليوم يوم المرحمة وإلى رجع رحمته اليوم يعز الله قريشا. صار إلو خدا قريشا عزيز كد بوتا خلاص تبن. ها؟ شركه خلاص تبن. شي إنكار خدا خلاص تبن. خلاصي بيا مسر هي عزيز بي عزيز بيا مسر هي. ويعظم الله في الكعبة إلو خدا تعالى كعبة تعظيم كعبة بوتا خلاص تبن. إنسان تعظيم ناشن مش ناين كيارتك. وأرسل إلى سعد شانس بار فنزع من اللواء ميزه. سانجاق جسن سانجاق بيرابو. سانجاق أو أنصاريا وان جسن ودفع إلى قيس ابني دا كريوي. هم نبى سبب أوي وقت الشر داير نبى سبب فتنيجي وهم دوي تربية جكر. وراء أن اللواء لم يخرج عن سعد إثار إلى ابن تابي وقت الرسول صلى الله عليه وسلم طبعا زمان حكيم بو يعني. ديت مثلا قومي وجديتن يعني سعد ديت وكا كل جامي داكري وكا كنت سابوي رابع. وهم ده طب داخل كت كنت فايبوت فاتشابوتي. مناوشات قليلة. إنك أطشماي هدك يعني آفتنها. وكانت مناوشة قليلة بين صفوان بن أمية وعكرمة بن أبي جهل وسهيل بن عمرو وبين أصحاب خالد بن الوليد. Yani hinkiya wa atışma çêbûn, avêtin hev, avêt hevdîn çêbûn. Ê hindik navbeyna Safwanê kurê Umeyye û Îkreme bin Ebî Cehl vana Misliman nebûbûn. Suheyl bin Amr we beyna eshabê Xalid bin Welîd û ordiya Xalid Xalid Misliman bû. Û usîbe minel muşrikîn nasun qerîbun îthney eşer reculen jî muşrika yanî nêzikê 12 hebî hatin kuştin. Thumme inhezemû şikiyan pişra. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qed ahede ila umerâihi minel muslimîn Resulullah soz sendibû, soz sendibû ji emîrê xwe ji Mislimana hîne yedxulûne Mekke û karin Mekkê en lâ yuqatilû illa men qatele. Gotibû gerek hûn şer nekin ancak ê wan re şer kin bi wan re şer kin. Tathîrul herem minel ewthanî wel esnam. Xwedî newerê temîzkirina heremê ji pûta. Ve lemma nezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nazil bû daket yanî wetmeenne nas însan jî ew bûn cî girtin mutmeîn bûn xerece derket heta ca el beyt hate beytê fetafe bî tewaf kir fêdî qews tesî da kevan kebû kevan yay ve hewel el beyt ve hewel el beytî ve aleyhî dora beytê û ser beytê telatu mîetin ve sittûne seneme 360 pût hebû. Feceale yet'anhu bil qews ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bû kevanê wa wan dixist. Tamam. Wan dixist digo ve yequl digo ca'el heq ve zeheqel batil. Wan dixist digo heq hat batil çû. İnnel batile kana zehuqa zaten batil ê çûnê. Ca'el heq heq hat ve ma yubdi'u ve ma yu'id. Ne werê? Atı batil car kadinê gêrî nayê. Wel esnam tetesaqetu ala wcihê ser Pozê xwe diketin, we ra'a fil Ka'beti es-suwere we temasil hinkî fotrafa dî, hinkî hêkel mêkela dî, fe emere bis-suwere we bit-temasil fekusiret, emir kir ew jî hatin şikandin. El-yewm yewmu birrin we wefa, îro roja qenciyê, roja wefakariyê. We lemma qeda tawafe, wextê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem tawafa xwe qedand, da'a Uthman bin Talhe, gazî Usmanê kurê Talhe kir, fe exede minhu miftahel Ka'be. Anaxtara Ka'bê, kilîta wê jê send, fe futihet tew jêr hat vekirin, we dexele ket Ka'bê, we kane qed talebe minhu miftah yewmen qeble en yuhacire il Medîne, carkî ew ê jê xwestibû anaxtarê yanî kilîtê berî ku hicret ke bal Medînê, ganî gotibû ka bide min ez herim Ka'bê, fe eğraza lehu xwe û ca pê re xeyidî bû, gotin gotinê giran ji Resûlullah re gotibû. We nale min û xebera gotibû, fe Helîme an Resûlullah dengê xwe nekiribû, Helîm bû. We qale ya Uthman, îja Resûlullah piştî ku hat fetih kir û anahtar jê seng ya, got ya Uthman leelleke tera ha hê wê wê çaxê gotiye jê re. Nedayikê got got jê re gotibû ya Usman leelleke tera hadel miftah yewmen biyedî. Got înşallah, wek bêje înşallah yanî Xwedê hez ke. Ne were wê manê tê simar ke yanî umîd heye, umîd heye dê vê miftah rojkî destê min da bînî vê kilîdê. Eda'u heytu şît, ez bixwazim bidim kî ez ê bidimê. Feqale qed heleket Qureyş yewmeîdîn ve zellet. Got wê çaxê Qureyşî maneyê çûne helakê, zelîl bûne. Feqale bel amuret ve ezzet yewmeîdîn. Belkî Qureyşî wê çaxê ava bûne û ezîz bûne. Ve weqeet kelîmetu min Usman bin Talhe mewqe. Tabi ev gotina Resulullah di Usman de cî girtibû. Çimkî Resulullah çi digot hat cî. Digot ev ya di mewrokê were cî. Ve zenne ennel emre seyesû îlâ mâ qal. Û zen dikir ku ê durum vegere tiştê ku Resulullah dibêje. Yani rokê bikeve destî wî. Felema xerece minel Kabe îca wexta hate îca tu fethê de hatiya û ku anaxtarê jê ser ket Kabê wextê ji Kabê derket qame îleyhî Elî ibn Ebî Talib ve miftahel Kabe biyedî sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Elî rabû bal Resulullah anaxtara Kabê jî destê wî de ye kilît destê wî de ye qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah re got îcme lena el hicabe me'e siqaye ku hicabetê jî bide me ji xwe siqayet bi destê wan de bû siqayet yîne av av mavê av mavê wan bela dikir ava zemzemê ne were ku hicaba beytê jî bide me yanî muhafiza beytê jî perdekirina wê anahtar vê anahtarê jî xwest. Feqala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyne Uthman bin Talha Resulullah neda Hezretî Elî got ka Usman fedu'iye lehu gazî kirin feqala hake miftahek got xud miftahek hake ismu fêle ana xude got bigire miftaha xwe bigire ya Uthman el yewm yewmu birrin wefa îro roja qencî ye roja wefakarî ye xuduha xalîdeten talîdeten bigirin ew ê daimî wara be la yenza'uha minkum illa zalim kes nikare ji we bisîne anca ê ji we bisîne zulmê dike. Daimi talideten yani atadan ataya, babadan babaya. Evet. El İslam dinu tevhidin ve vahden. Xwên wê jî. Evet. Dînê yekîtiyê û dînê yek erê yani birleştirme ve birlik dinidir. Tamam. Yani dînê ku meriv bike yek û dînê yekîtiyê. Ve fetah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babel Kabe derê Kabe vekir û Qureyş qed mele'etil mescide sufufen Kabe tije bûbûn, sef girtibûn. Yentazirûne ma yasna'u. Bendê bûn ka wê çi bike. Fe exeze bi îdateteyl bab her du derê her du kêlekê derî girt û hem tehtehu ew jî jêrê bû Kabe piçkî bilind dibû. Fe qale la îlahe îllallah wehdeh. Ji xeynî Xweda Xweda tune bi tenê ye. La şerîke leh, şirîkî wî tune. Sedeqe we'de, soza xwe anî cî, yanî rast derxist. We nesere ebde, yardima ebdê xwe kir, yardima min kir. We hezemel ehzabe wehde, temamî ewan ku eleyhê me bûn yek bi tenê wan şikand. Ela kullu me'theretîn we malîn ew demîn fehwe tehte qedemeyye hateynî. Çiqa me'there, me'there gotiye yanî tiştê cahiliyetê da, ji dewr zemanê cahiliyetê da dewam dikin. Urf û adetê wan ê dewam dikin û ne baş. Û mal û xweyn tê qan dawesî hebûn, mesela fayîz mayîz lê ku dabûn hev hebûn, vana tev min her du nigêm dane. Îlla sedanetel beyt we sîqayetel hac. Ev jî tedî me'sere ê berê ye. Mesela seredana beytê yanî ku berber beytê mêzeke, ne werê xizmeta beytê û avdana heciya ew ya wê dewam bike. Ya me'şere Qureyş, gelî Qureyşiya, Innallah qed edhebe ankum nexwetel cahiliye, Xwedayê Teala a tu pîstiya cahiliyetê ji we bir. We te'azzuma bil aba ku xwe mezin bikin bi ewa bavê xwe yanî xişîtiyê ji we bir. Ennasu min Adem we Adem min turab. Însan tev ji Adem in, Adem jî ji xweliyê ye. Thumma tela hadîl ayet vê ayetê xwend got ya eyyuhennas gelî însana înna xelaqnakum min zekerin we untha me we çêkiriye he me we aferandiye çêkiriye ji zilamkî û pîrekî we cealnakum şuuben we qebaîle me we kiriye şe'b yanî xelq xelq û qebîle qebîle lîte'arefu ji hûn hev nas bikin her du teref hûn hev nas bikin înne ekremekum îndallahî etqakum en bi qîmetê we li cem Xweda En ê ku zêde ji Xweda ditirse. En zêde nêzikê Xweda ye. Înnallahe elîmun xebîr bê şubhe, bêguman Xweda zana ye, her çi zane û ji her çi xeberdar e. Bes e. Me çiqas xwend? Pênc sayfeyî bes. Wa axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Hete.